Salut! Nou chaîne YouTube Roston, an kolaborasion avek Zepis Kouraisha, prezant zot enn reset alwa dalgam fasil an kreol morisien. Pou sa reset la, nou pou servi 500 gram ou 2 kop dalgram, 1 kop 125 gram lapoud dile ekreme, 1 kop 200 gram disik rou, badam Kouraisha, enn baton kanel Kouraisha, elayti an poud Kouraisha, rezin sek Kouraisha, mantek e enn ti pinse zafran. Pou koumanse, lav dal e les li tranpe dan 2 kop delo pou 4 a 5 er tan. Apre ki dal finn tranpe, met li bwi lor dife mwayin. Kan delo koumans fer boul-boul, les li bwi pou 5 minit ankor ziska li vinn bien mou e answit egout li. Prosin etap, met badam Kouraisha tranpe dan delo bwi pou 5 minit. Tir so lapo, koup li ou rap li an longer. Melanz 3 kop delo 240 mililit sakenn avek 1 kop lapoud dile ekreme, enn ti pinse zafran e demi ti kouyer elayti an poud Kouraisha. Apre ki dal finn degoute, kraz li tigit par tigit dan enn moulinek. Answit, griy li lor ti dife pou 15 minit. Fonn 6 gro kouyer mantek ou 125 gram lor dife mwayin e frir enn baton kanel, badam e rezin sek Kouraisha pou 30 segonn. Answit, tir rezin e badam la. Azout dal ki ti griye e mintnan les li griye dan mantek la pou 7 minit. Apre 7 minit, bes dife net e azout dile ki ti prepare. Azout 1 kop disik rou. Zot kapav osi servi disik blan si zot pena disik rou. Azout 2 gro kouyer mantek e melanz tou bien. Les li kwi lor ti dife pou 8 a 10 minit. Kontigne vire pou li pa brile. Kan alwa fini kwi, gres enn moul e answit etal li dan moul la. Finalman, azout badam e rezin sek par lao e etal li bien. Les li refrwadi a tanperatir anbian pou 1 er tan e answit dan refrizerater pou 2 a 3 er tan avan koupe. Ou manze, pe mank sa ti zafer ki fer ou tap lalang la, ki fer ou bave, sa ti zafer la, li apel Kouraisha. Kouraisha, se plis ki 100 variete zepis dan bann zoli ti sase pou enn tipti pri. Anplis, ar Kouraisha, pena gaspiyaz, pena okenn dezord dan ou lakwizinn. Anplas, ou manze revinn tamam! Kouraisha, le goût authentique de l'Inde. Vwala ankor de reset an kreol morisien. Mersi e a la prosenn.